La budi along bang kok, budi along kok ke budi dime solo ko la. Oi, driver. Gari kachinghon pen monit chinghon. Gari chinghon pen monit chinghon. Dhurma hule pontik la. To, oi, mahan malam paningji pine na to ne. Ma malam ni thekalen pine na to ne. Rina to ne, bait to. Pini dak Mokindur pen alanglitum Aron Barim Chingrum Amei along apali doni pu gari kachingkoi. Koson kopi koson pen alanglitum tovar ibeng. Lang om ni ni ha li. Tok bon di pula. Tok pun kere bon. Tok dak lu. Ola kisune lap. Choro lo, nanglitum la media bitung aphan ta nelitum ladak kesung ke pulo nanghumpi thek apot. Lasi ahok lo, nanglitum nangkarju ateng pen nelitum pini kebarji abang ke lapuson lo, nelitum Honghari Ameipi Chingbong Aklam along, Kheroni Chingbong Aklam along kepadoji labangso amei along nelitum ta methang akhei mate dhorom aphan kachinghon pu ajoine ladak nelitum Mokindur ahavar pen ta kachetong nelitum aphan si pen bar-iklo. Lasi dak Mokindur pen vangbom ahutsi non hem pen barbom ahutsi laso kesung abang ke chit. Ahok lo, nelitum hem pen vangbom ahutsi gari hum thom nelitum aphan pini nangketoi, lasi la ihum la kechengsi aphrangsi kedo gari abang si nangchongkoi-ikduklo. Ba dak laso non laso gari kachongkoi along bang ko-an areng ahu keso atum? Areng keso lapu asa asa sup atum abang ke bang photor bang ro sita pura injure ke la banghini lo, inut abang ke Borton Engleng, la abang ke lapu ano abang si mane toklang anlo. Lapen inut Ronghang Sangho do, alangli abang ta koson mane charbu-it ason lo bo, mat thur-ipin anlo alangli ta. Lasi non nelitum rung rung ta so nelitum nang si pon pon lo. Dak nanglitum laso kesung kachetong aphuthak nanglitum Karbi Anglong kachari, council kachari atum aphan kopine kerap kachohang ponji ason do ma? Choro lo, nangli laso alam nangkarju apot. Ahok lo, nelitum menmen si pu mamsi kangnang ason mandetlo, nelitum menmen ke kesung podetlo. Lasi laso kesung ipho along abang ke nelitum menmen la inon ma ke nelitum pu akai lu si kebarji penang apotsi tangka poisa ta jisi ponpedetlo. Lasi hala dak keso kelang along nangcherapdunji aphan nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai lapen nelitum dak 9 Hamren constituency along EM mate MAC ladak Rina Terangpi baideo aphan sitame nangkesodet atum aphan nangchelangji aphan si nelitum ladak Mokindur hoi pen sitame choningrilo. Alanglitum keso along kecherapdunji aphan. Lapulo yo meeting pu amatsi Mokindur monit ningthum tha pulo. Dak pen vangbomlo, amatsi neli ta atovar kai le vang atovar ta kali, amat arleng arlu un-e bon pu amatsi parlulo, amat bat pu dokdok amat un-edetlo ke brake thang ne amat pinchiri thaklo, amat party thaklo. Ta nangli la non labangso gari Mokindur pen kevan, bang ko-an abangphu bangphi aphan si kevanlo? Dak maximum 40 bak dui. 40. Amatsi neli pulo mo bang ta ong-onglo pu amatsi bang ta to ban dambomlo pu amatsi nangthap nangkoklo bang. Itum la an dambomlo pu amatsi nangthapdetlo. Amat bang verve tovar amang ke un-e bon amatsi parlulo habat pu dokdok amat un-edetlo, brake ta kam bipedetlo amat phinsi rujoi amat. Ene non labangso kachingkoi along gari pene kaheno pule kachingkoi pu ma mate ke-un-e chadi pen tong arleng karleng ong pen kebat un-e ajoine tong kachingkoi ma mate gari engine kopine kaheno ajoine tong kachingkoilo? Gari bang neli mena gari mati, mano nam ta an neli kaheno pu a problem aji the longle. The non dak bang koson tong neli ke-un-e chadilo bon hala overload chet amatsi. Oh, to. Te nangli ahin pen kopilo la keso non la jitu non accident along la injure pikpik atum aphan nangli ahin pen kopilo, kopi a step lo kedeng ponji? Kedeng mane labang ke neli ta un-an chelangponpo pulo la non banghini injure atum aphan abang ke neli chelangpo, hospital cheponpo. To.